Ndakunamanga ngaha twaje tuje. Twagiye imeza kandi mbona igaragara. Mbona igaragara, erega biragoye. Bigoye gute? Biragoye nyene, burya ibintu niko bimeze. None nk'ubu ndimbwa rubebe mama yawe. Oya, ntawe raba n'ikintu wotuzanira ngaha tube turafata. Tube turafa turagafatwa ninutse. We mudumu sabwe cana leta zana ubwo buntu bureshe hiyo. Wewe nzokuvyibusha nk'intutseya uzane zigahe ubona turi bangahe? Ewe uko musutwa wewe nzokuvyibusha nk'ingurube sherije kuwe kajya gahimbiri uzana n'urupfunguruzo ni wowe waziguze aho zirumurura ikizaje. Niba sinarusige muri iyi gororero. Chéri, umviriza rero, ntutangure gushinya amenyo. Jewe nta yandi mafaranga mfise, ngiyi ukayinywa nk'intuze. Jewe biragushakwe ntuwagurira umunoho kuriyo aha izi nkeneye ko zikerana 11 turi ngaha. Yo. Ngo vyewe. N'ukuntu nyotewe. N'ukuntu nyotewe. We mudu zana nimuzane n'amazi. Reka aranyotewe. None anyotewe aca canwa ibi canke amanza kunywa amazi? Oya, nyotewe akanyene baca banzanira amazi. Unyotewe rero fanta uca unywa fanta, urumva ikihera ubwo nyene. Iyi iragera 12 ko mwayatebanya n'ibikizana. We ntavyo kunyoterwa iyi fanta we shira ngaha. None amazi muca mumpa ngaha? Amazi murarisha amafaranga. Nagana 100. Ehehe, sohoka neza. Murampa yo mwiyumviye. Yo twiyumviye he? Nyimba twiyumvira amakofe wabonye rero wewe ukanyoterwa umanza unywe yano mazi hanyuma ukagomba naho gusoza kucu izi zirashika 13 uza muvyura amaso ngaha ku bantu ku bahungu ngo mwe mwarimenyeye mama yanga hasi kumusatitsi ifana y'amajana imbene nangahe? Yeyeyeye. Mama murashira mu gasha nta gasha mufise. Uti karibu. None we nibiki none? Ni biki? Mama Fifi, ibi bintu ndiko ndabona nibyo canke sibyo? Ubonye ibiki? Mbonye ibiki? Mwana, urahumiriza amaraso ntagusesekera. Urahumiriza ngomba nice nyoko wawe ubu nyene Umwica ubona. wamuho nibiki? Eh? Mama Fifi, Mama Fyoto. Washize umwana umuryamitse muhira. Nariko ndamesa ivyahi, ndamugurira akago fresh, nawe uri mu bandi bagabo. Ndakutuza amakofi. Ugirente wa muhungu. Ngomba ndamumonime nawe uriko urabona. Mama Fifi, Umusore wanje. Umuki wa mugenda. Genda gahoro wa muhungu. Ngende gake. Genda gahoro. Umuntu nakoye imbubu si 70. Umuntu wari. 70? 70. Ivyo shana ivy'iwawe chéri je ifana ndamuha ubu nyene ucuza ngo vyoto vyoto. Izi fana zirafundura. Ivyo shana. Ahubwo mu kuguhana ngira ndazitwaye zose. Mama Fifi, tora uyu mwana. We chéri, none uciye ugenda? Tora uyu mwana. Tora uyu mwana. Mumure. Muhira. We muhungu uwo mukobwa Kuratani ku mugore w'iwawe. Umugore wawe. Ndakwereka. Wowe wamutwariye he? Namutwariye. Ni ukuvuga ko ukenerewe None kumutwara. ugomba turwane? Ubwo ah. Okay. Reka ntidupfe umugore wa muhungu. Reka rero dupfe amazi ni. Reka ntidupfe umugore. Ku mugore w'iwawe. Reka ntidupfe Wowe umugore. manza kumunime. Umunima hewe. Ukenereye ko dupfe. We muhudu midazafana zawe. Umiza ahubwo duheza kugora tuzinyuma. Ndakwereka. Ahubwo nta nidero mufise. Abinde. Ku mugore None wawe. vaho ugenda biragusha. Singenda. Wowe nkeneye tupime amazi n'ifu wewe. Kandi wa mugabo kabisa. Nyuma yibaza ko ndiko ndafima. Ndakwereke wewe. Ndakwereke. Reka sindakurya amenyo mu mutwe wawe. Ujya he? Reka sindakurya amenyo mu mutwe. Wa muntu, wa muntu. Ndakwereke. Wa muntu, wa muntu. Mwana ujya mugore wanjye. Reka none manuke amenyo. Kweli abantu basetsa ndakimonimye gusa ntacyo jewe nanje madame wiwanje ngomba tugere twiruke. Ndamwereka jewe nta kuntu yoza aracisha akabagabo je kandi nanje ndi umugabo.